Drugs ni bagwi buini buini manwi rok khogwi manwi phalwi drugs pai naharmani koktwma kasai phaiphikha. Bishalgarh motor stand amchaio kwrak salo baniya khlainai rokni yago romjakha khoroksa sikok. Tatal sinimung rwui swk kwbangni manwi rok naharwi rang rwyaui no kharwi thango o sikok. Tang salo bo khoroksa baniya khlainaini thani khok charchi sai rangni pressure cooker nanai hwnwi manwi twlangwi thangwi rang rwphailiya. Tei kwrak salo bo haino hai tei khoroksa baniya khlainaini oro malkhungni parts rok naharnani thangkha tatal sinimung rwui. Phiya parts rok twlang thangnani lamao no baniya khlainai bai doubt nangjagwi sikokno aphuru romwi naharjakha. Kok pirjakmani yagulono amchaini baniya khlainai rokbo naina phaibaio, haikhe o sikokno siniwi naiwi bono swkang palao khaui choprob laikha baniya khlainai rok. Ulo bono Bishalgarh police ni yago rwi rohorjakha. O patimung tei uansukjaknai kok kasai phaio, salbrumno police rok drugs kebengwi rwtwkmung khlai phano drugs phalmung paimung tabukbo lamsokjagwi no tongkhu. Obono kasuna hinkhe hoda dophani bebak borok rok kwthaui no drugs no kebengwi ma bachalainai, haiyakhe chini sikla rok bai baksa chini dopha bo komorna bisi dwkliya hai hwnwi uansugo soi sinai nuknai rok. কালকে আমার থেকে প্রেশার ফিটিং লয়ে গেছে, নির্মল গিরিজের কথা কইয়া। তো বাটপারি করে লয়ে গেছে, তে আমার কাছে আয়া টাকা দিব, টাকার কোনো দিওনের কোনো পাত্তা নাই। কোন কোসি নির্মল গিরিজও গিয়ে দেই গা, প্রেশার ফিটিং নাই। তারপর তো মালিকের হাতে আমার তো কি আরে বোয়া ডেলি। আমার কইছে আমার তো টাকা কাটতে রাখবো, নিশ্চয়ই কাটতে রাখবো, কেরে 8000 টাকা, এক দুই টাকা। তো আমি কইছি, "আচ্ছা, ঠিক আছে, আমি টাকা দিয়ে দেবো তোমারে, তো তুমি ইয়ে করো না।" কিন্তু আমি তারে পাইলাম, তাই শেষ করলাম। তে কোনো দেয়া হইব রাস্তা পারে এসে মাল নিত। তো ইয়া, কোন সময় হেরা ধরছো? কখন আইসা আবার মাল নিত। কাদন থেকে? মধ্য শহর থেকে। ইয়া, তুমি মাল নিছো পরে তো তুমি হেরা কি আটক করছিলে? ও, আটক করছি। হ্যাঁ, এবারে কি কইছে? হ্যাঁ, আবার আজকে মাল নিতে আইছে। হ্যাঁ। ওই দাদার হাতে ওদের, এ আবার কইতাছে, নামটা কি জানি ভুলে গেছি। তার নামটা কি তো ছিল জানি মালিকের? সুকন চা। হ্যাঁ। আরে সুকন চিল, সুকন চিলের কথা কে বাটপাটি করে মাল নিয়ে গেছে। তো এখন ওই পুলিশ আইছে নি? পুলিশ আইছে না, আগে আরে মার দূর করা, তা পুলিশের কাছে দেবো। তো তোমার নাম? আমার নাম ভগবতী সিংহ। Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani se. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhung rok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa bai no malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532.